Shvngbe svng pà mvrá dvni rø du we gvray mungkà Màkó lèga 12 tø 38 zì kèní 44 zì hø. Yesuí angmaq svng shvngøt nò nø dvrá shvrarì svng nàyáshìnøng angmaq nø bèlaq yv̀nggunggung gwāshì sórí vwúshì nø gvttø̀m yv́ng vsvng í vpǿ rà we svng shúngshìe. Vrá júrøt chø̀mrì nvng bǿrì taq gø té vpǿ nø ring we rúngràrì taq wa rúng mvyǿe. Angmaqí mèmàré riprì svng vmøpma mò nø vjú nø yv̀nggunggung røt dvpéshìe. Vsvng yamvdòí nø té vlishì we kàngélv́m lòng vhǿm lúngòe a lòe. Mèmà mèí gv̀msùng zv́ngò we. Yesu nø gv̀msùng zv́nglv́m svdiplap kaq pòshì nø rùng sórí vsvng rìí gv̀msùng zv́ngò we svng yv̀ngòe. Mvgv̀mrì mème gǿí nø gv̀msùng mème zv́ngòe. Iwe dvshà we mèmà tiqmèí nø kàø gv̀msùng shìcè vní gø̀m wa zv́ngòe. Yesuí angkoqcv́nrì goò nø a lò we nø namaq svng ngàí v̄la nìni gv̀msùng zv́nglv́m svdit taq zv́ngò rì angmaq shvngbe mvdv̀mø nø dvshà we mèmà yamèí tezv́ng bǿà. Kadø íe wani dvgá rìí nø angmaqí zǿm vcheò rì taqkèní zv́ngò we wa íe. Yamèí nø ang dvkǿmshìlv́m shvngbe angò vlaò dv́ngte zv́ng bǿà a lòe.